Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫитес вырсарникун професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫак тытӑмра вӑй хуракансене республикӑри коммуналлӑ предприятисен пӗрлешӗвӗ саламларӗ. Ӗҫре лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ 41 ҫынна ятарлӑ паллӑпа чысларӗҫ. Чӑваш Енри ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра вунҫичӗ те 500 ҫын ӗҫлет. Вӗсем пархатарлӑ ӗҫ тунине палӑртрӗҫ уявра. Уйрӑмах тӑрӑшуллисене ҫак тытӑмра нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн ятарлӑ паллӑпа чысларӗҫ. Паянхи куна унпа республикӑри 500 ытла ҫынна наградӑланӑ. Паллӑна 2013-мӗш ҫулта республикӑри пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсен ассоциацийӗ ҫирӗплетнӗ. Пирӗн ассоциаци вуннӑмӗш ҫул хисеплесе тытса пырать ҫак ӗҫе. Вӑл питӗ пысӑк ӗҫ, шутлатпӑр пӗр хамӑн. Ӗҫлекен ҫынна палӑртмалла. Курччӑр пир республикӑри ҫынсем, паян 40 ҫын ытла эпир наградить турӑмӑр ӗнтӗ. Вӗсем шывне параҫҫӗ, ӑшшине тытаҫҫӗ, электричествине параҫҫӗ, урамсенче таса, кил-картинче таса, типтерлӗх. Александр Николаев та коммуналлӑ тытӑмра чылай ҫул вӑй хурать. Малтан тӑхӑр ҫул сантехник пулнӑ, унтан мастерта тӑрӑшма тытӑннӑ. Пӗтӗмпе ҫак ӗҫре вӑл чӗрӗк ӗмӗр. Тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 40 ытла ҫул каялла тунӑ ҫуртсене пӑхса тӑрать. Вӗсенче пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑлатасси пирӗн тивӗҫ, тет. Водопроводпа канализацийӗнчен те, ӑшӑ тытӑмӗнче те, кивӗрех ҫуртсенче пӑтӑрмахсем сиккелесе тухаҫҫӗ вӑхӑтра тӳрлетме тӑрӑшатпӑр. Шалпӑсне пӑхса тухатпӑр ӗнтӗ. И вӑхӑтра мерӑсем йышӑнса тӳрлетме тӑрӑшатпӑр. Мӗнле ӗҫленине, мӗнле тирпей-илем тытнине тӗрӗслесе пӑхса тӑратпӑр. Пирӗн техучасткра 31 ҫурт. 31 нумай хваттерлӗ ҫуртсем. Хӗрлӗ Чутайра пурӑнакан Ольга Митина вуниккӗмӗш ҫул дворник пулса ӗҫлет. Район центрӗнчи ҫӗнӗ урамри икӗ хутлӑ тӑхӑр ҫурта пӑхса тӑрать вӑл. Подъездсене ҫӑвать, ҫурт картишӗсене тасатать. Кӑҫал хӗлле юр нумай ҫунӑран ҫӑмӑл килмен. Кану кунӗсем те пулман. Ҫынсем канаҫҫӗ, эпир канман. Мӗнле туяс ҫук ҫанталӑкпа ҫапӑҫас ҫук. Ир-ирех тӑмалла. Ҫынсем ҫывӑрса тӑриччен тирпейлем кӗмелле. Тав сӑмахӗсем те калаҫҫӗ. Эсир пулман пулсан пирӗн тирпейлем ҫук, ҫук пуль тесе ҫавӑн пек те калаҫҫӗ. Латнӑ эсир пур пуҫтарса пурӑнакан тесе. Япӑх сӑмахсем илтмен. Ырланине кӑна. Пурнӑҫ аталанса пынӑ май кил картишӗсене халь ытларах ҫӗрте тракторпа тасатаҫҫӗ. Техника кӗреймен вырӑна кӑна кӗреҫепе. Ҫакӑ дворниксен ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн паллӑпа ҫак тытӑмра вунӑ ҫул ытла вӑй хуракансене чыслаҫҫӗ. Наградӑна тивӗҫнисене ӗҫе юратнӑшӑн тав турӗҫ, хавхалану тата сывлӑх сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.